Alright, ayan. Everyday I love you. Kastamet ti marikrik na kada kayo. Ayan na, ito yung arutan ti ka back to back. Ti di kalman laing ni Manong Nemi. Ti programa nga ng pauluan. Kumusta ka itan kasin? Problem of the day. Programa apakaibasan di surat pakasaritaan iti parikot iti biyag ti may isang problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo kaya tuy manen ni kasin yung ayong yung ako mapkablao kada kayo iti naimbag nga aldaw naimbag nga oras naimbag nga malem kada kay amin na sangapada sa dinuman na paset ti lubong di ayan nyo kaya tumayak manen mangibasa iti may isang nga surat ayan may isa manen na problema. Kaya problema at hintay mangigan nga maibasa, maidrama. Kaya hintay ito balakadahan. Ayan. Kaya tapos ito nga agbalakad, syempre. Ayan, awisin tayo dito friends tayo. Babayan iti pa nang i-share tayo dito live streaming. Kaya dito saan pa nga nag-i-share? Paki-share man mga kasing. Kaya yan the problem of the day nga agapuke ni Ariel. Iti Ilocos Norte. Sagudayan nga rin ti surat ni Ariel. Dear Cassie, Dear Cassie Nyong, siyak ti buridek kada kami at along agkakabsat ken kakaisuna alalaki ket siyak tinabati ti sidong ti balo nga inami ket gaboy ti daytoy ingunam-gunam idininanang ko nga pilyak nga naimbag ti agbalin nga asawak tapno awan to kano ti agbalin nga problema mi. Yan tangay siya kano mo ti mang tawid ton ti family house mi. Ket no agasawak to man ison ton ti pagnayadan mi. Maawatak ni nanang ti kayat nga asawen. Ti kayat na agad makasundo na dati agbalin nga manugang na angim timot madi akit kunamat ni nanang nga numabalin ko makit isuna kano ti agpili iti babae para kanya ket kastoy man nga road nga irugik daytoy nga pakasarita ag kasin yung edita iparipirip lata ni nanang neta nga kayat na mapasamak nga iso ti agpili iti agbalin to nga maasawak. Ninsamot Joy Jay. Ay, dumanong ka Joy, balasang ko. Adakam di kusina. Agtutudo ngamin. Kaya anya nga tayo ti ibaga ni Joy nanang. Ay, umay manin agpadigo ang kasla ka lagdadamo mo, kingkwana. Nalpas kay Samatin, ang nangan nana, Ariel. Ay, maka ditoy. Sang umila una anak ko, umay kan anya ka di deta, anya deta yung tugot mo, anak. Ay, pinablada balatong nana, nga nalaukan iti rangaw ti parya, ken nasagpawan iti chicharon. Wow. Balatong, eksaktong agtutudo, nagimasen. Naimas ti agsida ti balatong no kasto yung agtutudo. Ay, syempre ken amok nga magustuham Ariel. Thank you Katanya nga tadyoy no mangan ka dituyen. Tamaraman ang tiluto ni nanang. Ay, maminsan ton Ariel. Ket awan ti agbantay iti store ko. Ay, kitagyaman kami nga roda anak ko. Oh, saan kon ngayon inawan dati nagyanan na i-transfer ko latan iti isabaling nga kaserola. Ay, sige nana. Eh, uwin, kasta ka no, umay, kasta ka no, tapno no umay kanto manin agpadigo. Ay, awan ti anyaman na nana, urekan ka na yun. Ay, sige nga rin inakon. Sige, agad anad ka Joy, kitne. Ay, adamit ki di payong ko. Uray si ka, agad anad ka, Ariel. Ay, inak pa'y nana, Ariel. Mapalangaro din, gumarigik pa'y laing mat. Ay nasingpet ni Joy si Ariel. Ti agpaiso, iso na ti kayat ko kumanga agbalin nga manugang ko. Ay, iso ti kayat ko nga asawaem Ariel. Kasano ko mga nang iso ti asawaem saan ko ba't nga nubya iso na. Taadamat din sa bali nga nubyak. Ay na,
Yes ko aya, jak pa nam amo day tanubyam. Ang di ka lamadlawan, kursunada na ka ni Joy. Amangan ipatpatig na kapayen. Takanayon ngo may agipadigo. Akit saan kanto nga agbabawi no iso ti asawaem. Iso nga agpanunot ka nga na imbag, Ariel. Hello ba, Ate Novelin Ramos, happy watching ni Arlene Impil, Bencho Sabuyo, ni Aislinn. Ni gayam perla nanang. Iso ti agbali na manugang yo. Anya? Adda na po kuyo iti tiyan na. Kasta ka di. Masikog akon, nana. Iso nga rumbeng nga laing nga agasawa kami kini Ariel. Nanang ko namon mahal. Kit di naksamit kayat ni nanang mo. Na kami suot met. Anya ko mapengarot ti maramida. Kit nagpasikog kamat ten. Nanang, saan ko mga kastati sa uyo? Taan niya ko mga ortinam na maam nga sa work, alaman? Jak pa inam mo day tanobyam, sinikugamon? Ariel, no di na kayat nga awatin ni nanang mo. Mas pa nga jak kayat nga agbalin iso na nga katuganga kasla na tangsit. Ang imsaan nga iso ti masurot perla. Ay, pues, makamu kay ti biyagyo. Di kan tumadumdum ng kanya. Pasensya ka na. Papanamon nanang. Ay na, makaamo kayo ti biyagyon. Saan ko mga kasta ti pa nagsasauyo mat Ay, makaamo kayo kunakmat. Tao mat sa bali nga matungpal, no saan nga da kayo? Si kamat ti natungpal. Ariel, mahal, no makapagkasarta, saan ko akayat nga makipagnaed ta kininanang mo? Mahal, agtutur ka kumalaeng. Kinsak ti makaamo kininanang. Biniglatang mat ngamin. Kinumabalin, perla, bakit? Ay mahal, agpakumbaba ka kumalaing kinkwana. Kaya ikarigatam ko mati makisala kininanang ko. Tapos naman ti problema. Jakla mo Ariel no. No masurotak to ti ugali ni nanang mo. Saan man? Siyak ti makaamu kinkwana. Naragsaka ka di metlaeng, mahal. Wen, mahal. Naragsaka. Angin, mahal. Oh. At dadagiti saan nga naragsak iti pa nagkasarta. Asinuda ko ma. Ni Joy. Ni Joy. Ay, anya nga ti maaramid na kat si kamet ti love ko. Si kamet ti inkasar ko. Ken awana, babayam di nga Joy. Nabayag ang kursunada kanya kung saan kumot ng mga panpansinin. Uy, nangin, pati ni nanang mo. Nang nangruna kini nanang mo. Saan nga naragsak isuna? Diyak pa nakita nga yung misem, manibod itay. Ay, mahawat na tumutlaing ti amin. Tawanin ti maaramiden pa ni nanang ko. Gaputa agasawatan. Sapay kumaata mapasamak dayta. Happy watching by ni Kasin Helen Lobendino ni Gina Agor kasabay ni Myla Singpet, Maribeth Blancha the second, Ate Lilibet Aliado Natividad,
Ken ni Jeneline Tagaro from Manila. Imbaglaingin ta, saan na nga tupak ti tudo itay madamati resepsyon. Isupay mahal. Imbaglakit din tayo itang arabi iti panagtudo na, panaggurgurood na. Sigurado nga palpak ko man iti naangay nga resepsyon. Saan na balit adata dito unek ti balayen, adata ti unek ti sileden. Makapag-honeymoon-tan. Unang imununamot ti honeymoon-tan iso nga rod nga danaktan. Iso nga rod nga masikugkan. Akit sibugam latan Ariel mahal. Saan ka di nga naskin nga sibugam? Kituin Kit namin adukmat nga sinibuganin. Angem ita, espesyal nga pa nagsibug ko. Tadamo nga, ay ka, makikigtutak ka dito guruod. Kasta ka di. Ala kita, saan bulat nga pampansinin dito guruod din. Ay na. Kaya kimat. Kasla makimat dito Saan? Anyan ti ko namitay? Kunak, espesyal tatang rabii. Gabuta agsibugak. Nga datakat agasawan. Ay na. Nagpiksa ti guruod. Kadakimat. Baybayam latan. Into nung madamatan. Sa amon to nga madmadlaw daytan. Sabi ko rugyan ta karoten. Sibugan kan. Sibugantan deta anak ta. Sige. Mahal. Nakapay. Saan mo aming napampansinin deta? Guruod. Saan ka matmaan Awin nangim. Talagang ada nervyos ko ngamin. Managkikigtutak. Wala kita. Aputam la tatalapayag mo na. Ay na, Diyos ko, Ala, aputam la tatalapayag mo. Bayat nga rumrumansahin ka. Ala, sige. Ay, anak kumaya. Nagpigsa. Uri na putak tilapayag. Kukit mangig kulat ta. Makakigtutlat ta. Nyamat. Nyamat kami na iran-ran na kasto nga. May kumano tudulaeng. Ngawan ti guruod kinkimat na. Nagari ka. Babaam data romansan. Rabawang kang aruden. Tarugyantan. Tapno masibugang kan. Tasabalyan tantulatan. Into nubigat. Baring no saan to ngagtutudon. Baring no saan to ngagkimkimat kinagurguruod. Sige mahal. Paspasam nga rin ta maturog tanton. Kit ni talaga nga makikigtutak. Ay. Sige. Okay lang ka di. Okay lang ka di king ka. Saan nga maipit na buksit mo? Saan? Okay lang. Sige, rugya ka roten. Mahal. Sigurado. Nasalon at to dito anak ta. Takanahin nga masibugan. Mahal. Ay, anak ko maya. Anak ko ti maramida kit makiktutak met. Aputam lahor talapayag mo. Uray pay. Makiktutak la tatanapiksa nga rod. Apaunay mo dito yan. Istorbo mo dito nga kimat kadagurod. Diyos ko.
kasulatan. Tapos saan ka makigtot, agringgurak latan. Tapos adda nga mangig mo, tiringgur ko. Ngayon data guruod kikimat. Data, kasalungor dinanang mo mangig na. Sana balen? Maawatan met ni nanang. Kasano nga ringgur tiket mo nga sawin. Basta, siyak ti maka mo. Ay kasay, isabayak nung namay ka guruod. Sabayak tapos sa muna nga mangig ti guruod. Sige. Ay, anak ko Ay, Ariel! Ninanang mo, gali ka. Awan nang, awan. Sabi nga nagpugpugkaw ka. Awan. Adalang abubraem may gini. Ay, na Diyos ko, aya. Agpugpugkaw ka din. Ala, babaan nyo na tananang. Ala, Diyos ko. Api namin nga pugpugkaw ka. Kitab ng oras saan ka nga makigtot. Mas effective mo, di ba? Saan ka nakigtot itay nagkimat? Alas, may babam na tanin nanangin. Kasanong oras na agawang umay? Nakakandado detari daw. Sige, ituloy ko. Diyos ko, yung anak ko mo. Ni ape, di mo nagsarding na. Tila dahil sursurat yung amin, na kayo sender. Paya, imbes ko mga agnam-ayan da tao, ad dabot ang matagabo. Dinto ta adda dita dagiti ko namlan no asin na. Siya ka diti pas pasagitam, si kaabaket? Ay, makitam ket pulos nga awan ti panagdaydayaw mo. Si kaabaket ko namlatan kanyak. No amuna kumamit ka respetaren, amu ka kumamit ka respetaren. Ay, si kalati kasta nga na ikamkamang. Gaputa si kalaing matikas yung nakatugangan. Ay, nanang, perla, anya malanday ta. Deta asawam ninanang mo naglaing agpasagid. Saan kumit nga nananwen ni Suna? Kitsak pa ti kayat nang agtrabaho kit dakyanin ti tiyan ko. Ay naapo aya. Sa dutak lang ko kitam. Nanang, agan anos kayo kuma Madi nga mabaling agtrabaho ni Perlan. Dakil ti tiyan nan. Ay kit maibos mo ti anos ko si ka Ariel. Nang runa no adadagit ti tao nga makapasoron. Takasan nung amin naglaing kayo agpasagid. Nga day taunay ti jacket kada kayo. Alalastunan, sumarding kayon. Amang ano kumaro manin data. Taong mat ngamin ti mayat agpakumbabagan paatiw kada kayo. Naawan ti babain data asawam si ka Ariel. Uy, si ka ati awan babain na. Sumarding kayong kunagkat. Paunay kayo na ya. Daak pa itinagbaitan nyo. Kay kasanon to nga ro din no awanak ko ma. Da kay lati kastoy, di kailang mabain. Gapu iti saan nga panagkinaawatan dananang ko ken ti asawa kasin yung inkalikagom ko nga si Mina kami. Nang ipatakderak iti basit apagyanan mi nga aladlaeng tinangbaet iti family house mi. Kadi di agpas nga iti asawak ni katugangak a babae iti imay nangasikaso kadakwada nga gina.
Samot lang nagawid idita at dan talo nga bulan ti anak mi. Ang ti makadages ka sinyong kit nagtultuloy latta ti gubat dagiti agkatugangan. Di mo samot tin may concentrate ti trabaho mo, kumpad. Problemam ka dilata dagiti agkatugangan. Win nga rod, kumpad. Diyak mo na niya ti aramidik kadakwada. Napadasan min kini kumadrim dayta, kumpad. Agim saan nga nagbayag, nagbalin nga man nakaawat ti asawak. Simbo kumutla ni mama, idita dinan maure nga lumaban ti asawak, ti manugang na. Saan nga pinatpatulan ti asawak? Agim ti problema, kumpad kat saan nga kayat ni Perla ti paatiw. Tingamin madikit, imparupa adagos idi ni nanang nga saan nga kayat ni Perla. Tasabali ti kayat na nga asawaik kuma. Kit ninanang mo karod at ikasaritam, kumpad. Inaramid kon ti amin, kumpad. Kat nagpakpakaasi ak kininanang ko. Kastamat kini Perla. Angim talagang awan ti mayat nga sumuko katakwada. Kit nung orod mapasamak iti peligro nga sitwasyon. Anya ti kahit mga sawen. Kas kuma iti no kamada peligro da kadwa. Asinot ti adda nga isakit mo katakwada. Asinot isalakan mo. Asino nga taaya? No siyak agad ni nanang ko Ta inak tulat ta isuna. Angim ala. Sapay kumata saan to ako maro ti mapaspasamak kadakwada, kumpad. At dan tumamat lamayat nga agpakumbaba kadakwada. Naimas sakit dit si Daenyo anak ko, Ariel. Ay, kituin tanaimas ti panaglutok. Kaya daigatang may itinaimas nga maluto. Deta ka manin. Nasapsapa kayo ko mga imay nanang ta, nakigidang kayo nga nangan kada kami. Ang mangala kayo't si Daenyo. Lauya ako kud ti baboy ti linuto ni Perla. Mayat nga pagpapigsa, agkaldo kayo, irehit yung tulatan Ay, si anin anak ko. Talaga nga sa anin. Awanin tinabati Ariel. Anya nga awan mahal kat adamot pala nakita nga talo atupik iti kaserola. Kan nagado ti laog na nga babaya. Uwi nangin para malemta day jay. Adan to nga rod pa para malemta no itad mo iti inam. Deta si daenta. Ay na, may amon Ariel. Sa anin, inakon. Adamot ka di kinalnat ko arangaw iti kamutig nga ananusak nga si dainen Ay na, saan na mabalin nanang. Mabait lang tamang tidak itinayon ti si daenyo. Kan madamdama, umalati wakto tamang tidak to iti kwartayo, nagsweldo akitay. Ikam manin ti kwartay, ti inam? Gitman ano kuma? Kasanong orag nga makaurnong ta Ariel. No kanahin mong ikan ti kwarta ni nanang mo. Agulimik kakadilatan, mahal. Wisit. Takasanukat adamat dagiti sip-sip dita. Ay tapno ibaga keng ka nalaing nga babae. Sa anak nga sip-sip. Anya nga saan kuma? Sumarding kayo Nanang, sumarding kan. Sumarding ka matin Perla. Mangrugi kay manen. Jakayat nga dapat aguni kada kayo. Siyak ti agpungtot. Basta, siyak ti matungpal. Ikang kayo ti si Daenyo nanang. Kun umayag tumang ti kwartayo madamdama. Sip-sip. Naimas pala ti turo. Sila ti awan babain na nga bakbakitan. Sip-sip ka, biyangot ka. Biyangot ka katugangan. Sika! Nakadakes ka nga manugang. Sikapin nga na ikamkamang tinatangsit. Agap-apa manin, hindi ka katugangan. Paunay mo ito. Naistorbo ti turog ko. Ay!
Saan masakti ka kalabanan, sika? Naikamkamang kalaing ha? O makatiman? Ay, anay ko! Ay, ni, agpinungod dan samat tan. Agpinatay samat na kita katuganganan. Ay, isardag yun na. Ay, amangan mo ito, pinatay ka katuganganan. Sumardin kayo, mangibabayin kayo! Gusto na, nagsina kayo. Anay ko. Saan nga siya tingal kalabanin mo? Sikang, bakit Ay, Perla, ibata mo na buok ni nanang ko. Anay ko. Pag nakimin ka nga, bakbakitan na. Ibatam ko na. Ibatam. Anay ko. Kakaasil ang harudin ni nanang ko, di mo pala ibatan. Anay ko. Kita iba, tirarami din sa awang kanyak. Tinam nga awan babain natin kanunungam. Sobrang tirarami din kinkwana, Perla. Bakit lang harudin? Totoo pampailaan. Ibata mo na. Takasan mo kat sip-sip matisuna. Biangot, chismosa nga katugangan. Nga tila adakit din nga iwarwaras na kadakit ka ruba. Akit pud numet. Awan babain mo nga nakamkamang. Si kalati kasta, sadot, dogyot. Awan di bibiyang mo. Numasangom ta ag cellphone mabaybay ang pati ta anak maon. Kasadot mo pa yung ti agdigos. Pati agpaw-paw. Sumarding kayong kunak. Awan ti bibiyang mo nga bakit? Sumarding kayon. Aramidik ti kahit kung aramidin, awan ti bibiyang mo. Agsarding ka nga minin na Perla. Siyak ti pagsardingem, Ariel? Dahita nga inam ti kanunungam? Sige, da kayon ti agtipon, da kayon ti agasawa, da kayon ti agkaida, da kayon ti agrinumansa. Sumarding kang kunak, sumarding kang... Tinungpanak? Ayop ka? Pakaunan na, nabigla ang laing. Ayop kayo nga gina. Panawan da kayo. Ayop kayo. Nagpakawanak adagos iti asawak. Gapo iti pa nakabiglak kasinyong. Ngayon iti dahi di metlang nga aldaw ket pimanaw dang agina. Nga napanagyan napadalagyan iti katugangak a babae. Ado ti mangibaga nga usto kano tinaramid ko kasinyong. Nga inikak kano ti pagnakman ti asawak. Iso nga awan kano ti rantak amapan mangsukon kadakwada. Binayaklaeng nga rod ida, takunada nga amo na ti pimanaw. Amo na metla ti agsubli. Gusto tinaramid mo akumpad. Pinarik na am. Kadno pa'y saan kumarumbing nga dangram ti asawa. Ang sobrang samot ten. Ti madingamin nga imbaga na kumpad. Kada kami kanulat ta kininahanang konti. Kaida. Awan ti babain na nga talaga ya. Ang maamiris tumetla ni Perla ti bidot na kumpad. Agsublin to day jay. Pupuutim ti saok. Agsublin tumetla king ka ti asawam. Pagisuunay nana, Ariel. Oh, mangmangang kay gaya. Ramanan nyo na tinatsarak nga rabong. Ay, nana, mas lakit di aday ta. Joy, balasang ko. Akit sika, mangang kamad dito yan. Taramanan dati na dubok nga manok. Ay, agabay kayong kini Ariel. Ay, saan natan nana? Sa may sakit na kami suutmet ni Ariel. Nalpasa kon. Dakayratan ti agsango nga mangan. Ni daytoy. Apikas ta kamat si Ariel. Nakasaysaya ati tao pa ba inam? Kastoy ati asawa ko ma, ti manugang ko ma. Nanang, nabayagin nga agasawa kami kini Perla. Api nga nga diyo pala maawat. Agim sa dino ita, ti ayan na data asawam. Oh, ay na, tandaan am ti saok saan nakan nga sangpetan, day jay. Katuray pa'y nanang.
Joy, agyaman kami iti kinasaya at mong di lang mabaling nga, sardingan na kon. Anya? Ay, anya ti bagbagam Ariel. Sardingan na kon nga. Umay lagi padigo. Anya aya ti kahit mga sawain. Saan mo't nga limid kanyak nga. Ada pa nagkurso na adam kanyak, Joy. Ang imibagbaga king kan. Awan tinamnamaim kanyak. Adan asawak. Ay, sige nana. Inak nga Ruden. Pasensya kan Ariel ha. Ay na Joy, bay amlatan. Saan mo apat patyen ni Ariel? Umay kan tumanan Umay kan tumanan. Basta si kakin siya ti agayem. Nga si katikayat ko nga manugang. Naglabas ti aldaw, lawas ken bulan. Saan metlayangen saan metlayangen nga agsubli dagiti agina. Ado dagiti may baga nga makipinpin na tangkeng kano ti asawak. Ket makipin na tangkeng na kanumet. Tano siyak kano ti sumuko, siyak ti agpakumbaba. Mapan ko sukunen dagiti aginaket amangan no dinto pulos agnakem ti asawak. Nga iti kanito nga agsubli ket isuntulay isut problema. Bayak kanulata nga maamiris nanto ti biddot na. Nga isunto ti kusa nga agsubli. Ket iti jak ni namnama may sa amalem nga agawidak iti balay manipod iti trabaho. Nakalukat ti ridaw iti balay. Ken dagiti tawa. At dangatan dagiti agina. Isuda nga ta daytan. Diyos ko, isuda ko ma. Perla. Ariel. Da kayo nga paiso. Ken ni JR. Agyamanak na nagsubli kayo. Agyamanak. Mailiwak unay ka na kayo. Mailiwak ka na kayo nga aginak. Ariel. Kastamit ka na kami. Pakawanin na kuma. Siyak ti rumbeng nga pakawanin. Perla, mahal. Gaputain ni mabulan nga awang kayo. Nga saan kayo nga sinukon? Imbag ta nagsublikan. Naamiris ko ngamin ti amin, Ariel. Nga siyak ti ayan ti biddot. Saan mo lang nga si ti ayan ti biddot, mahal. Adamit biddot ni nanang. Adamit basol na. Angim, maawatak itan ni nanang. Gaputa adamit inak. Nga iso tinagyanan mi, itilas od ti ina mabulan. Ken, gaputa mariknak metten ta may saag metten nga ina, Ariel. Agasim, Ariel. Iti panagyan ko iti den na ni nanang ko. Nasaksiak mo ti panangirurumen dagiti iipag ko keng kuana. Anya? Saan da nga agkakabalay nga magkakaruba da? Agasim, nagsakit gayam nga makita ti anak nga may irurumen ti ina na babaen ka dagiti na ikamkamang laeng. Nagsakit gayam, Ariel. Kahit mo sawen, apahin damit ni nanang mo. Nga pagsawsawan damit iti agkakasakit. Wen, imutan da pa'y Isang maasyanak kininanang ko. Pagtitinulungan da. Ay na, di mo laam mo, Ariel. Nakipinpin ng takpay kadagiti iipag ko. Gapo kininanang ko. Kastagayam din napasamak. Uray no naayos mo madla ti problema da. Sakbe nga nagawid ka dito eh. Wen mahal, inayos mi. Kadwak dagiti kakabsat ko. Iso nga itakit. Kuyugen nak, Ariel. Tainak agpakawan kininanang mo. Inakagpakawan kininanang ta. Urek lang makasangit. Sige, nabayang urayk dito yung nga mapasamak. Agar ka, umuna kayo latan kini JR ta, irekap ko ti ridaw ta, kinang inagbit agpeles, kit ni agapok ti trabaho, ilang itak. Sigurado nga mailiw ni nanang kini JR. Umuna kayo, ta sumarunok adagos, mahal. Sige, mahal, sumarunok ka adagos,
Imo na nga ruden dagiti agina kasin yung nga napan iti family house mi nga ayan ni nanang ti kunanan mapan agpakawan nakaragrag sakak excited ak tan maurnos met laengen ti relasyon dagiti agkatugangan gabuta agatling etak napanak nagpeles kaya di tayo rekep ko ti ridaw mangig kumit manen nga agap apa dagiti dua. Awan ti babayin mo ka talaga. Tila babawit ka na nagaw-awit ditoy. Ay, talaga ah. Abi kami na nagaw-awit ka ditoy. Nagpas ka pimanaw ka na, subli-subli ka pilaan. Agap apa man hindi kati dua. Agar ka, tumarayak nga mapan iti balay. Anya man dito yan. Detaan ni nanang mo. Nakasaysaya at iumay ko ditoy. Tapos kastoy ti maduktalak. Kastoy ti madatngag. Anya sa deta Joy. Deta, iso sigurot nang yung sukatam kanyak. Ha? Anya dayan sukat kuking ka. Pingarot nga kasjay tinanggig ko. Anya ngamin aya tinanggig mo. Diyak man na mo deta nga asawam. Nakaulimek kami ditoy. Umay na kami apaan. Saan nimet nga nananwen. Kasano nga saan kay apaan. Nangigak amin ti saritaan nyo kini Joy. Isumit lagayam. Kaya't yung ayam nga talaga. Aran tayo nga pergent relasyon mi nga gasawa. Anya ti kahit mo sawin. Nang, pudno ka diti bagbaga ni Perla. Anya nga ibagbaga. Diyak amo ti bagbaga na. Awan ti amok kadayta. Anya nga awan ti amom. Nalawag nga nangig ko. Nangig ko ti saritaan nyo kini Joy. Anya ti kunam kini Joy. Kanayunin nalatat agipadigo. Ngano la mabalin ko makit ikanat gayuma ti ipadigo na kada kayo. Tapno no magayuma na ni Ariel. Nasayaat ka di nga kasa di bagbagayo keng kuana. Akit agpaysumet. Kikit ko nga ni Joy kumati manugang ko. Saan nga si ka? Kitaem Ariel. Sa ti kunana. Nga talaga nga kunana pa nga. Success kunana. Mission accomplished ka no nga napapanaw nagditoy. Inaramid na kanti amin. Nga minak ka no pinikar-pikar. Tapno no pumanawag ditoy, Ariel. Di mo ka di makita ti aramid ni nanang mo? Anya piti ganas kung umay pakawan. Umay mangurnos ti relasyon mi nga katugangan. No kastoy met ti masang petag. Anya ngamin digigang aramidem nanang. Ibaga kada kay idin nga saan niyo papilit nga agasawa kiti sa balit addan asawag. Adda apo ko yun. Ay na. Iti kaanuman jak nga maawat dayta nga manugang ko. Nalpas na kapinungot pongot. Uwi na nga basol adamod basol yun nanang. Tila babawik nga may nagsubsubli dito eh. Sana ibagbaga na kini Joy. Nga kay ket na kano isuna gaputa saan nga dugyo takas kanyak. Kita man nasayaat ka nga ibagbaga na deta. Ariel? Nasayaat ka di nga ibaga ni nanang mo ti kasta iti manugang na. Jak amon no anya ti aramidik kada kayo. Ti amok no okay ti aminen. Nanang. Abisak ti babasulem. Dahita asawa ma. Ay pimanaw lang karon din nagsubli-subli pa ilaeng. Nagsubli dito ito umay agpakawan. Umay na urnusen ti relasyon yung agkatugangan. Ay na. Jak kayat. Ure awanen. Santo pulos nga maurnos ti relasyon men. Iso nga nasaysayaat nga sa balin ti manugang ko. Ay, madikeg sa saut kas tananang. No diyo kahit nga pumanaw kami ditoy. Saan ka nga? Agbati ka ditoy Ariel. Anya nga agbati? Kanayan mo lay parparik na kanya kakan kanunungan ni nanang mo. Awan ti kahit ko nga kanunungan kada kayo. Numabalbalin, pumating nga adda aklayan tinagbaitan nyo. No kasta pumanaw kami kini JR. Agsubli kami metlayan kini nanang ko. Panawang kan. Tila babawi kay may ditoy. Tila babawi ka nagsubsubli ditoy. Agar ka agsubli ka. Perla. Okay, anya. Kamatim ta asawam. Nakitam ti ugali na. Imay dito, imay nakman inapapan. Nanang. Agtala kay kuman, asumar din kayon. Joy, agawit ka pa ilaing. Please, may isa ka pa. Ay, apay, anyat basol ko, basta agawit kan. Kaya numabalin isarding mo, ti umay agipat padi ko ditoy.
Ay, papanam ka rod. Yung kasurotin, dahil dyan ka dakis ng asawam. Di dyan nga anak ti demonya. Ha? Apukot satanas. Nanang. Sumarding kayong kunak no diyo kahit panawang kayo. Panawan nak? Ha? Panawang kayo malayo nga. Ay, Ariel! Ariel! Agsibli ka! Ariel! Ay! Maatake aksa! Maatake aksa! Ariel! Ay! Nana! Ay! Ariel! Agsibli ka! Ni nanang mo naatakin sa! Ariel! Dahil di dinamnamak nga maurnusen ti amin, maurnusen ti relasyon, dagiti agkatugangan, ti asawak ken ni nanang, sana napasamak, gaputa ay na. Paunayin digiti agkatugangan. Nagapadamit manen, nga nakarkaro manitan, tayong parupa nga mismo ni nanang, nga di na pulusen maawat, ti asawak nga agbali na manugang na. Kadi ti may kadwa nga panagpanaw dagiti aginak jak amuno adan to pegundaway na nga agsublida. Yan karon ti desisyon mo kumpad. Jak aron amo kumpad. No inaksurutin dagiti agina. Ang kasano diti trabaho, adayumit nga ro iti ayanda. Uray sakit. Yak amo no, anya ti balakad kuking ka kumpad. Talaga narikot da ita. Supaya kumpad. Angin kahit kung asurutin dagiti aginak. Angin ni nanang, ibagala nga masakit ka no. Awamot nga ro ti kadwana. Agmay-may samot nga ron. Problema nga talaga dahil kumpad. Nagrigat nga desisyonan dayta no asinot pilyem nga surutan ti asawam di kita aginam wenno ni nanang mo no sumurutak kadigiti aginak baka met no kaguranak ni nanang tad addang agsakit. Ay problema nga talaga dayta kumpad. No met saan ko nga surutin dagiti aginak amangan no makagura kanyak ni Perla. Amang maminpinsan nga mapukaw hindi pa nagayat na kanya maminpinsan mo na mapukaw ko idang agina. Ha? Ay na. Diyos ko. Problema nga talaga dayta. Anya nga to na itugot mo lata ni nanang mon. Ay, imposible dayta kumpad. So nga. Kuyugin na to man kumpad. Nga anya. Nga mapan makisarita kini Perla. Saan? Anya nga ron, kumbad. Kuyugin na tuman tayong tama nag-shot. Wen kasi nyong jak amo nga talaga no anyat aramidek kada ito nga problema. No adaman pilyek kada kwada tarumbeng launay nga ada pilyek. Angin agsagaba met tay maysa. Sigurado nga asin numan ti pilyak kada kwada ket adda mapukaw ko nga maysa wenno duwa. Ket dayto ita ti problema kiti agdama iso ita ti ibarbar ti kakkasin nyo. Awamet ti makaited kanyak ti balakad. Nagado ti nagpabalakad akon. Di damat ammo no anya kanot desisyon da no isuda kanot adda iti sitwasyon ko. Tanarigat bet nga pilyek ti asawak nga baybayak ti inak nga masaksakit. Nga narigat met no pilyek ti inak nga baybayak latan dagiti aginak. Nga kasla ko lang binaybayan ni Dan aglalo ti anak ko. Iso nga nagtakli na kiti programa yo ta amok nga ad-ado dito iti nalaing agbalakad.
Ket iyon akon ti agyaman kadagiti makaited ti balakad kasinyo ken agyaman ken ka ti anos mo nga nang dingdingig kanyak iti panangistoryak ti problemak ti panangurnos mo ken kang runaan ti amin ket ti panangibasa ken panangidramam toy pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Nasapay kuma adamit na ibati na nga ada liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti amin nga nakipagbuya ken nakipagdenge. More power to your program and sapay kuma ta iti panag-birthday mo kasin ket ado ti blessing nga inka maawat tapno adado met ti blessing nga inka ma-share kadagiti agkasapulan. Agkasapulan iti pulutan. Ayan. Tuyag problema Ariel iti Ilocos Norte. Dahil nga mga kasin ti problem of the day nga dumawdawat iti pambalakad tayo nga ni sender ni Ariel iti Ilocos Norte. Talaga nga nagrekot siyak tupay ket jak amo no asino ti pilyek no anya ti agbaling nga desisyon ko no siyak man ti adda iti kasasaad ni sender. Uray met siguro da kayo. O adda digiti may baga nanang agim kasanumat kasla na lang inabandonan dagiti aginana. Adamat digiti may baga asawa angim kasla na madla abandonaen tinanang nan nga masaksakit ka no when agin sa sakit nga talaeng dahil tinanang na dahil tinanang na nga ever since ket saan na nga tanggap saan na nga maawat dahil asawa ni sender nga parparupa na pay nga agar aramid pay iti wagas tapno mapikar tapno agapan da, tapno pumanaw, tagayam adamet sa bali nga babae nga kayat nga manugang na kuma. Rumbeng kadi nga ti nanang ket makibiyangot iti love life ti maysa nga anak, ti anak na. Rumbeng kadi nga iso ket makibiyangot, makibibiyang kadagiti agasawa. Dahito yung rod, mga kasin, diin tayo pagtutungtungan.